Isiginnaartut tikilluaritsi unamminerup aappaa. Mumereernermi arsartuut aallarteqqinnissaannut UB-83-ikkut Aqisseq unamminerannut. Massakkut UB-83 anoraa oqumillugu arsassapput, Aqisseq anoraa assorlugu arsassallutik. FC Aqisseq Kangaatsiameersut qaqortunik kiatereerparput. Taavalu UB-83 Upernavimmeersut tuaviortunik kiatereerlutik. Aqisseq siuaqqavoq 1-0. Aajukuli ingerlaannaq periarfissarsigaluarput UB-83-ikkut. Hans Peter Kleemann. Periarfissarujussuarmik pissarseriasaaraluarami. UB-83-ikkut taarsiisimasoq ataatsimik maluginiarpara. Nummer 22, Maligiaq Bistrup anisimavoq, nummer talu iserluni. Massakkut kisianni Peter FC Aqissikkunni saassusseriasaarami. Qeqqanoorli målmandi siulliuffigivaa Johannes Nielsen. Tassa nummer 8 isersimasoq tassaavoq UB-83-ikkunni una talerpiata tungaani Jens Olsvig. Aajuna. Alapalli siulliuffigivaa arsaq. Jensip arsaq silamma anisimavaa. Alapap Larsimut. Larsip illuatuikannianut. Nooriagaa UB-83-immi siulliuffigamikku. Aapilip Adamimut, Aapilip Paulimut. Massakkullu. Uana. Kim Tue. Isertitseriaraluarpoq. Unamminerup muminngilaataani Aqissermiut isertitsereernerani UB-83 sukkanerusumik arsalernikuuvoq. Massakkut mumereernermi Aqisseq. Kai Peter. Ala. Aappassaa siumut saassussipiloorpoq. Taanna eqqaariikka Kai Peter oqilasuukasiuvoq. Taanna aamma atorluarsinnaasarigamikku massakkut periarfissamik annertuumik pissarsissutigigaluarpaa, tassa Lars Iversenip arpatassikkamiuk. Massakkut UB-83-ikkut arsaq tigummeqqippaat. Johannes. Målmandiata. Iliminut tunniukkaluarpaa kisianni ingerlateqqinneqartoq iluatsinngitsoorpoq Annassip målmandiminnut. Aannguaq presserinermini iluatsittumik tunniusseriarneq akunnattoorfiutikkaa. UB-83 tigoqqippaat, Peeriaraq isertitseriarpoq. Kinguarsimasuillu eqquinnarlugu. Målmand Arnip siumut iliminut. Alapap Eliasimut. Alapa aamma Eliasi Qasigiarmiuupput. Taakku massakkut FC Aqissimi arsaqataasut. Jens Olsvig. Ai, UB-83 indkasterialuarluni. Tunineqartoq silamma anisittooramiuk. Aqisseq indkast. Karl Frederik indkastertoq UB-83-ikkut ingerlaannaq tiguaarsoq. Kingumut Kivioq, taava Kim Tuimut. Karl Peterlu Kim Tuimut aamma massakkut uterteqqikkaa Kim Tui. Kim Tui arpatasseeriaraluarpoq. Kinguarsimasualu siulliuffigiinnarlugu massakkut aamma FC Aqassaq saassussileraluarpoq. Aaliparti aamma oqalusoortaqaalupput kisianni aamma illuatungaani aamma sukkasuukasiugami arlallit tamani ukunani. Taamaammat imminnut unammilleqatigilluartarput. Uani indkasterneq kukkusumik. Indkastertoqarsimammat aappaanoortippaa dommerip. Pauli tunuinik piareersimanngitsoq tunuani arsaarneqarpoq. Anders Broberg, Alapamut. Alapa siumut ingerlaterusaarpaa qeqqata tungaanut. Siuarsimasuminut Karl Peter. Karl Peter periarfissinngilluinnaqqinnaaq forsvarili. Kim Tue torrallaavillugu. Ungasianik. Ai, ala. Kim Tue piareersimalluaqattaarpoq UB-83 forsvaria nummer 20. Massakkut Karl Peter iluatsitsinngujoortoq asseqattaarpaa. Målspark, UB-83. Qutsiakkut siumut. Iliarsi siulliuffigaa. UB-83-ikkormiut tigoqqippaat. Arsaarneqaqqippulli. Alapa. Alapa. Aaliparti. Jensilli. Siulliuffigalugu. Kisianni massakkut paarlakaatilaarput. Karl Frederik kinguatlimikanniani arsamik ingerlatsiniaraluartoq. Anngu siulliuffigerusaaramiuk, qeqqanoorpaa. Oi! Oi! Ala, torrakkaluaq. Qeqqanoornera kusanartorujuuvoq. Hans Peter Kleemann. Ala. Anngu qeqqanoorluaraa aajuna utertinneqarneq takusinnaavarput. Ilisseqqanerlulaarnermini siullermik ingerlaannarlugu iserteriaraluaramiuk. Unammineq ataatsimut isigalugu sissuikannertumi arsaannermi aqissi suli taamanna ingerlavoq, UB-83 målerfigitereernermini saassussillattaalluni. Aatsaannguaq Karl Frederik kukkuluttut tallalaarnera atorluangajavippaat, UB-83-ikkut. Amusarsiip. Siumut. Kunummut. Ai. Frispark. Tunuani apulaaramiuk. Karl Peter Thomassenip. Frispark, FC Aqisseq. Lars Iversenip. Taakku tigoorarpai. Aallartitseqqinneq frisparkeraangamik. Qutsiakkut siumut. Kiviup niaqummeriagaa. Iliarsi massakkut siulliuffigivaa. Arsarli anisiinnarnerup. UB-83 indkastissooq. Kivioq. Geisler. Tunissarsiorpoq. Siumooriaraa Alapa siulliuffigami kisianni UB-83 tigoqqarisarlugu Kiviup siumut arpatassiinermini aamma massakkut Annassi tuniinnarpaa. Indkast, FC Aqisseq. Karl Frederik Grønvold. Kiviup siulliuffigivaa. Hans Peter. Saamiata massakkut. Karl Peter Thomassen qeqqanoorusoq. Ala. Tassalumi. Oi. Isertippaat. Målmandi akunngitsuugaa. Suu, over, qeqqanoornerani soorlu. Målmand, måli sannerutaanut tukkunarami. Suu, ila. Utersaartoq. Hans Peter Klemannip isertippaa. Aajuna utertinnaanut takusinnaavarput Arne Andreasen. Suu. Måli napasuani tussinnarluni uteriartoq Hans Peter Kleemann inisseqqalluarnermini tassani siullermeerlugu aqikkamiuk isertippoq. Tassa naligiiffiusorujussuaq, tassa massakkut aamma naligiiffiuleqqippoq, 1-1. Tamarmik ataatsimik isertitaqalerput. Sukariassutigeqqiinnalernerpaat. Tamarmimmi sukataarput. Unammineq aallartittorli. Ilaatigut sissuikannertumik kukkunaveersaartutut illutik tunioraannertik ingerlalluarniarsarisarpaat. Naqqani aallarteqqilaartarlugu kingumut målmandit ilanngullugu tunioraattarlutik. UB-83 qeqqanoorpoq. Målmandillu ajornartorsiutiginagu tiguaa siumut. Ali Partimut. Ali Partip suli ingerlappaa. Sukataartorujussuuvoq, sukataallaqqik. Massakkut Karl Frederik saamiata tungaanut arsaq tigoriasaarlugu saassussivoq. Qeqqanut ilisassarsiorpoq. Saamimminik qeqqanut. Paggappaat, målmandillu tiguaa. Taava torrakkaluaq. Kinguarsimasuaq nummer 12, Karl Peter Thomassen, inissilluarami. FC Aqassimikkunuk periarfissanikkaluarpoq. Karl Frederik qeqqanunga paggakkamikku. Massakkut Annguaq illuatungaanut saassusseriasarneq ingerlanneqaraluartoq Angutersiip kinguarsimasuat. Karl Frederikimut, Karl Frederik Karl Peterimut, Karl Peter iluatsinngitsuulaarpoq, forsvar inissisimalluarpoq. Kim Tue Krim. Massakkut talerpiata tungaanut Jens Olsvig. Periaqqamut. Jensimut uterteqqikkaa. Hans Peter. Massakkut Pauli. Saamiata tungaanut Karl Peter. Karl Peter Thomassen. Talerpiata tungaanut aamma nooqqikkaluaraa. Alapa siulliuffigami iliarsimorsinnarlugu uterteqqinneqartoq Alapamut. Sakkortunaaramiuk anisippaat. Sukataarput assut aamma oqaluulluataarput imminnut tamarmik. Kivioq. Kiviup Aappilimut, Aappililli akeqqaminnut tunniuttuinnaramiuk. Massakkut UB-83 arsaq tigoqqippaa. Kim Tue. Paulimut. Pauli Kim Tue siumut ilaaqqittoq tuneqqippaa saamiata tungaatigut. Kinguarsimasuili inissilluaqqapput FC Aqassip. Kari Abelsen nummer 3. Arsaq anisikkaa. UB-83 indkastissoq. Inissimaffimminni paarlaatilaartarput soorlu massakkut Kim Tue saamiata tungaanut inissipput massakkut, Karl Peterlu paarlaatilaarsimappasipput. Utimut. Angutimmarik. Siumoriaraa Aqissermiut siulliuffigivaat. Alapa. Kingumut Anders Broberg tuneqqikkaluaramiuk. Sakkortunaalaanngutsiaramiuk massakkut anisippaat. UB-83 arsaq aallarteqqittussaassavaa. Teqeqquanik. Hans Peter Kleemann isertitsisuat. Hans Peter Kleemann tassa 18-iliisussaq. Qeqqanoorpoq. Qutsiakkut målip nappasua ungasinneq. Annguaq ata. Aqissi forsvaria inissisimalluarpoq. Jens Olsvig. Saamiata tungaanut nuussimalluni, nuukkallalaarsimalluni immaqa. Indkasterpoq. Kim 2-ip kingumut. Massakkulli FC Aqassaq tigoriasaarpaa. Kai Peter. Kunummut. Kunuk periarfissarsiorpoq qeqqanoorunissaminut. Qeqqanoorpaa. Ai, målilli. Qaninnartorluni måli uniorpai. Isumminnerluppasikkamioq. Taakku ugguakujuppoq. Arsarneq massakkumut suli toqqortumik ingerlavoq, assut sissuerput naligiiffiusorujuuvoq, periarfissaqallattaasoqarluni illuatungaanilu. Takutitsilluaqaat ileqqorissaarlutillu. UB-83 qutsiakkut siumungaatsiaq. Iluatsinngilaat Annassi. Inissisimalluarnera. Målmandertik parsiaalluni siulliuniassasoq kissaatigigaluarpaat. Aamma Aannguaq sukkagami taanna eqqaallattaarinngarput. Taamatut arpatassiuussutigineqartoq. Paattooqatigiinnatik isumaqatigiissutigilluartariaqarpaat Aannguaq ulorianartorumik periarfissanissanngippat. Suu, taamaappoq. Kiviup. Nummer 11, Abel Petersen. Arsamik tigusiniartoq. Annersippasikkamiuk. Soorlu immaqaana tummartuulaara. Taakaniikuuqqippoq. UB-83. Anoraa oqqumut arsarput. Aqisseq anoraa assorlugu. Frispark. Seqineq suli akornutaanngilaq Aqissi målmandianut. Taamaattoq arsaq tassanngaanniit isumminneqarniartillugu ingiasuffiulaarsinnaalluni. Paul Adamsen. Annassi siulliuffigivaa. Karl Frederiksen siumut isummippaa. Kisianni UB-83 tigoqqippaa. Kim Thuep talerpiata tungaanut. Kivioq. Hans Peterimut. Hans Peter qeqqanoorpaa. Angutersi Pili inissisimalluarpoq. Kisianni isuatungaanut tunniuteriakkani sakkortunaalaarpasippaa anisillugulu arsaq. UB-83 tigoqqippaa. Kivioq. Geisler. Ala. Målerinnguatsiaraluarpoq, måli uniungaatsiarpai. Paul Adamsen. Nummer 4. Annassip målspark. Qutsiakkut siumut. Saaffiup qeqqanut, iliminut. Aalipartip Karl Frederikimut. Ala, iluatsingajaakkaluarpaat. UB-83 forsvari inissisimalluarput aamma massakkut. Siumut, Karl Frederikimut. Kivioq Geisler. Paggannerminni. Massakkut. Iluatsinngitsuulaarpoq. Aap. Aqisseq. Indkast. Naligiiffiungaatsiartunik immaqa qasujaannerit immaqaluunniit kukkuluttunnginnerusoq. Ala. Ajugaanissamut periarfissaqarnerussapput. Soorlu uani qasujartuaarneq aamma erseriartuaanngajalertoq ilai paarlatsissat tungaanut ussersortoqallattaalerpoq paarlatsikkusuppasittut illutik. Nummer 13, Angutimmarik Nielsen. Siuarsuusumut. Anguaq Christensen. Kimukanneq. Abel Petersen. Suliarspaarivaat. Anguaq. Qeqqanuunga. Ungasianik. Oj. Carl Peter Thomassen. Periarfissineriasaarluni iluatsillugu iserteriaraluarpaa målilli uniulaannguarlugit. Aqisseq ataaseq innangaalaarpoq. Soorluuna Elias Rosbach. Iluatsillugu Qeqertarsuaq aputaarniarnera kingusilaarpoq ukioq manna. Taamaattoq arsaaffiup aputaajarniarnerani ikiutaangaatsiartoqarnikuuvoq innarluutissat sullivianiit aputaajaajartorlutik maanga arsaaffimmut eqaarsaariartortarput. Tamanna aamma iluaqutaangaatsiartarpoq taamaattoqaraangat. Aallartinnitsinni anoraa suli taamaappoq, sakkortusinngilaq, sakkukillinngilaq, suli aamma seqineq ajoqutaanngilaq. Sila alianaak seqinnarik ippassarmi nillernerulaarpoq. Massakkut taarsiisoqalerpasippoq. UB-83 soorlu taarsiilertoq massakkut. Taakani piareersartoqarpasikkami UB-83-ermiuni. Kisianni massakkut taarsiinermi pisoqanngikkallarpoq. Annassiiliminni tunisaqanngilaq. Hans Peter Kleemann. Talerpiata tungaatigut. Qeqqanooriaraa kinguarsimasuisa anisikkamikku. Teqeqquani qeqqanoorisoqassaaq. Taannali iluatsillugu taarsiisoqassaaq. Soorlu Lingiuk uku tamarmik taarsiilertut. Siullermik FC Aqisseq nummer 15. Taanna annertup aatsaannguaq Elias Rosbach anivoq. Iserlunilu Aggu Jens Jeremiassen. Tassa taanna aallartilerneranni eqqaagaluarpat akornuteqalaartoq. Suu, nukkileqqalaarnerarami oqaluunnerini kisianni kissassimariarami ajoquteqarpasinngilaq qujanartumik. Tata. Oj, oj, torrassakkaluarpaa. Carl Peter Thomassen, saamimminik. Aqisseq arsartuisa ilaat qiimmassaavoq iliminut baanimi, tassa sukataartorujussuuppummi suli mianersortoqarluni. Massakkut taarsiipput UB-83 anivoq. Per Eskildsen iserluni nummer 6, Sequssuna Zeeb. Arsaattarfiup qeqqaniittutut inissippoq. Per inaanut soorlu inissiinnartoq. Sequssuna Zeebi siorna G-44-mi ilaa arsartuuvoq. Aap. Suu, massakkut UB-83-imi. 15-inik ukioqarpoq. G-44 forsvariata Nukannguaq Zeebip ernerivaa. Sequssuna Zeeb. UB-83 suli arsamik paarsipput. Carl Peter Thomassen. Ingerlalluataarpoq. Aappilimut. Sior. Aappilip Aannguamut. Oj. Aannguup iserteriaraa sakkukinaalaaramiuk. Målmand nalaaginnarlugu. Målmand inissisimalluaqaaq. Arne Andreasen. Talerpiata tungaanut Karimut. Kari Abelsen. Lars Iversen, uterteqqillugu Karimut. Carl Peterli. Iluatsinngitsoorpaa. Akornuseramiuk Kim Thuep. Taava. Massakkut aaliparti siulliuffigerusaarlugu arsaaramigit. Saassussivoq. Saneqqutilaarlugillu. Måliarpoq. Oj. Måli uniulaannguarlugit. Ingerlalluataaqaaq. Kinguarsimasui saneqqualaariarlugit isertitseriaraluarpoq. Kim Thue. Isummitsivoq. Siumungaatsiaq. Aannguamut, Aannguullu ingerlateqqippaa Hans Peterimut. Hans Peter Kleemann, talerpiata tungaanut periarfissarsiortoq, alapamiit akornuserneqarpoq, arsarlu anivoq. UB-83 indkast. Kiviok Geisler, sukkasuumik. Massakkut Hans Peter Utimulaaq. Aqissi iluatsitsiniarsarisoq UB-83 anisippaa. UB-83 taarsiinermini inissisimaffinni allannguilaarsimapput. Jens isuaniittuugaluartoq, Jens Olsvig una nummer 8. Qeqqaniittutut inissipput, taavalu isertinneqartoq taanna sequssuna Siip saamiata tungaanut isuanut inissinneqarsimarpasippoq. Aggu Jens arpatassiigaluartoq. Kim Thuelli inissisimalluarluni aasiit siulliuffigaa. Saamiata tungaani Carl Peter Thomassen. Siumut ingerlavoq tunisassarsiorlunilu. Ali Barthip akornusersorluaramiuk. Carl Frederik Grønvold, kingumut, Anders Brobergimut. Taava saamiata tungaanut, Alapa. Kunummut, Kunuup Alapamut uterteqqikkaluaraa. UB-83-ermiut siulliuvoq, massakkut sequssuna Siip arsamik tigusivoq. Anders Broberg assersuilluartoq. Sequssunap qeqqanooriagaa. Qeqqanooriakkani anisiinnarpaa. Målspark, Aqisseq. Anders Broberg isummitsisartorivaa målsparkileraangami amerlanertigut. Aamma sakkortuumik aqittarpaa. Uanili anori immaqa akornutigilaannguarlugu UB-83-ermiut tuniinnaraluarpaa. Carl Frederik ingerlateqqikkaluaraa ingerlanasoralugu orloqqasoq iluatsinngitsoorpaa. UB-83 indkast. Angutimmarik. Qutsiakkut siumut, siuarsimasuminnaq. Suli paarivaat, UB-83. Abel. Arpatasseeqqippoq, iluatsissinnaalerpaa. Ai. Au, torrallakkaluarpaa. Måli uniulaarpai. Annguaq aamma Abel tunioraalluarlutik periarfissarujussuarmik pilersatsigaluarput. Uniulaaramiulli iserteriakkani. Målspark, Annassi. Tamatumunnga arsaffiup talerpiup tungaanut Carl Peter tunilluataaraluarpaa. Carl Peterli. Toqqutilaarsimagami UB-83 peeriarnerani arsaq anisillugu. Ja, immaqa kiinnamigut toqqutilaarluni. Ajorsimannginnami ingerlaqqipput. Indkast, UB-83. Kim Thue. Siumungaatsiaq. Aggu Jensen siulliuffigaluaraa. Massakkut saamiata tungaani sequssuna Siip. Saneqqutteriaraluartoq Kari Abelsenimit inissisimalluarluni akornuserneqarpoq. Arsarlu animmat FC Aqisseq målsparkinnaqqippoq. Siumut piffissap kingulliuna siumut arpatassiinerit takussaanerulaaleqqaarput holdi uku tamarmik. Suu. Uanga isumanni UB-83-ikkut iluatsinnerusaraluarpaa naqqatigut tunioraalluataaraangamik. Isuatigullu saassussiniarsarigaangamik. Massakkut sequssuna Siip arsaq tigoqqippaa. Tunisassarsiorpoq. Suli arsaq paarivaa. Siukkamut. Arpatassippaalu Hans Peter Kleemann isertitseriarpoq, isertittumulu. Sanaq. Sequssuna Siip periarfissarsiornermini torralluinnartumik arpatassiivoq. Talerpiata tungaanut Hans Peter Kleemann. Tunilluataaramiuk taamaalilluni appakaalluni periarfissarujussuarmik pissarsiamik iserteriaramiuk. Aajuna utertinnaanut takusinnaavarput. Målmandi qanoq inissisimanersoq takoqqaalaarlugu inissippaa isertilluataarlugulu. Aqissikkut forsvari ingerlalluaraluarpoq assut, Alapa siuarsimalaarnera atorluarlugu UB-83 oqilalertik atorluaqqillugu taamaalillugu sequssunap periarfissarsiulaariarluni qeqqanooramiuk arpatassilaarlugu siukkani iluatsillugu isertippaat. Kusanaq. Massakkut isertitsisua aamma ussersorpoq taarsertikkusulluni, tassa nummer 17 Hans Peter Kleemann. Aammalu kissassertitsilerpoq taaka taarsiisussaminnik. UB-83 qiimmallaatigerpasittorujuuaat, presserisorujunngoqqipput. Aamma uku minutsit tikitagut killiffigereeramikkit amerlanerit taarsertillattaalertartut takusarpagut. Unammineq 90 minutsit tamaat isersimaffigissagaanni pingaaruteqartorujussuusarpoq, tassa piareersarluarnissaq, sungiusarluarsimanissaq, qasujaassutsikkut aamma nukittussutsikkut. Forsvar. Angutersiip. Inissisimalluarpoq. Indkast UB-83-imut. Carl Peter Thomassen, nummer 12. Paulimut, Pauli kingumut, Kim Thuemut, Kim Thuelli. Ala, siuminnga aamma aqaguakkaluarsinnarlugu angutimmarimmut kingumukanneq tunniuppaa. Jensip angutimmarimmut uterteqqippaa. Eqqissikannerlutik massakkut tuniorarneq ingerlappaat, målmandertik ilanngullugu Johannes Nielsen. Angutimmarimmut, angutimmariup Jensimut. Pressiilluarpoq massakkut FC Aqisseq. Eqqissisimaniartariaqarpulli taamatut pressertinnermi. Aamma taanna iluatsippaa massakkut UB-83-ip Kim Thuep siumut. Arpatassiissutigigaluaraa Anders Broberg siulliuffigigaa. Kisianni UB-83 tigoqqippaa Jens Olsvig. UB-83 tunioraaterusaarpoq suli. Arsaq tutseqqissimavaat, siumut aqittaarivallaarunnaarlutik UB-83-ikkut. Una nummer 4, Paul Adamsen. Eqqissisimalluni qeqqaniittutut inissisimalluarpoq UB-83-ikkunni. Aamma taanna peqqutaaqataarpasippoq arsaq tutsillugu tunioraannermi ingerlatsilluataaleraangata. Peeriaraq anigaluartoq, tassa akisussaaffimmi tigusilluarpoq uku Adammi aamma Pauli, UB-83 qeqqaniittut. Massakkut taarsiilerput, tassa taanna aatsaannguaq isertitsisoq. Nummer 17, Hans Peter Kleemann. Taarsertikkusulluni ussersornikuugami. Massakkut taarsertilerpoq. Tusialaannguarpoq. Immaqaana nukkililaarsimasoq. Nummer 17 tassa. Torlu maanngaanniit nummer takujuminaatsilaarpara. Takujuminaatsilaarparput. Takoriarutsigu kinaanersoq taassuarput. Taakkununnga saamiata tungaanut soorlu siukka saamerlermittunut inissittoq. Isertut massakkut. FC Aqisseq arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsiorpoq naqqatungaaniit Angutersiip talerpiata uikanniani tunisassarsioraluartoq siulliuffigineqarpoq. UB-83-ikkullu aamma kingumut naqqaniit tunioraannertik aallartisalerpaat. Aapili nummer 11. Jensimut. Jensip. Kiviumut. Kiviu talerpiata tungaatigut arpatassiivoq. Aannguaq. Qanormita. Utsimukanni Jensimut. Jensi qeqqanut nuussivoq. Paul. Periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarpulli. Massakkut FC Aqisseq. Aali Parti. Siu. Ai, ala. Isuma torrakkaluarpoq. Aa, tassa taarsiisoq aatsaannguaq nummer 19-iorpasippoq. Valdemar Jensen. Vali. Aappilimut. Aappilili akimmissinneqarluarpoq Karl Frederikimit. Kunuk Lars Iversenimut. Lars Iversen. Siumaarput tassa siuvoq. Iluatsissilerlugu. Karl Peter inissisimalluataarami aamma. Siumut massakkut aqippaa. Paggappaat arsaq. Kikkut tigussuaat. Karl Peter imminut siumaarput tassa ippoq. Iluatsinngilarpaa. Kiviup eqqissisimalluarluni. Arsaq tigugaluaraa angutimmarup. Tigugaluarlugu arsaartissutigamiuk. Annguup talerpiata tungaanut sequssunasiip arpatassippaa, sakkukinaaramiulli anguteq Zeeb kinguarsimasuusup FC Aqissimi siulliuffigaluartoq anisippaa. Anguteq Zeeb atuaalluarpoq. Annguup sequssunasiip tuneqqippaa. Anders Brobergilli arsaq anisippaa siulliuffigalugu. Teqeqquileriikkut qeqqanoorussapput. Naa. Indkastiunaat. Suu, aap. Indkastigooq. Kivioq. Talerpiata kingumut atas imminut oqaloqatigiilluarpalukkamik nuuttarlugu suaartoqarpaluppoq taamatut tassa illuatungaani matusoorsimallutik. Illuatungaani nuunneqalaartarnissaa kissaatigineqarpalukkami. Aamma kingumuulaartarnera taanna iluaqutaavoq. Periarfissanik ujartuinerminni unammisatik allatut inissikkusuleraangamikkit taava tunioraannertik ingerlateqqaalaartarpaat. Johannes Nielsen. Saamiata tungaanut Karl Peterimut. Karl Peter Valdemar siumaarpattoq tunivaa. Qanoq pissappat. Sukataarpoq assut. Annassip siumut peeraa iliminut. Karl Frederiup talerpiata tungaanut Kunummut. Kunuk. Kunuk. Siumut. Aali Parti. Suli arsaq ingerlappaat. Aali. Oo! Oo! Oi! Torrakkaluaq. Måli sannerutaa eqquinnarlugu. Saamimminik sakkortoorujummik isertitseriaraluarpoq. Assut kusanartorujussuarmik isertitseriaraluarpoq. Massakkullu aamma UB-83 periarfissarsioriasaarpoq, sequssunasiip. Arpatasseeqqippoq. Qanormigooq. Tassa aamma Jens iserteqqippaa. Olsvig, kusanaq. Torralluinnartumik aamma tunineqarnini atorluarlugu isertitsivoq. Illuatungaani aappaa saassussigaluaraangamik iluatsitsinngitsut aappaata akillugit sukkasuumik saassussiffigeriasaartarpaat, taamatut paarlakaapput. Målertuuvoq Jens Olsvig, nummer 8. Jens Olsvig, 19-inik ukioqarpoq. Sequssuna iserluarpoq, aappassaa isertitsisunik tunisivoq marlunnik. Aa. Aamma angilaarami oqilalaarluni siulliuniallaqqippoq. Massakkut 10 minutsiuinnarpoq unamminerup naammassinissaanut Aqisseq arlaatigut sukataarnerulaartariaqarpoq anguniassagunikku UB-83-ikkut, 3-1-imik, UB-83 massakkut siuaqqavoq. Eqqissisimaniarsarippullu aajuku UB-83-ikkut arsaq kingumut tunioraaterusaarlugu. Isumatusaarneruvoq taanna uanga isumanni. Arsaq paarilluarniarsarivaat. Soorlu massakkut inoqarluartumut arsaq nuuttarpaat, aannguarlu appartasseriasaartarlugu. Angutersiip siulliugami arsaq anisippaa. Teqeqquineq qeqqanoorussapput UB-83-ikkut. Abel Petersen. Nummer 11, naamik. Nummer 4-na. Paul Adamsen. unammissutut piareersartarpoq. Massakkut eqqaarilaarsinnaavunga utaqqisaatit taakani tungaani kissasserlutik aallartereersimapput unammissuseq tulliit. B-67 aamma N-48 Nagdlunguaq Ilulissaneersut. Ukua unammisut naariarpata ingerlaannariaat tassa tullinnguulluta aallartittussaapput. Qeqqanuungaq. FC Aqissi kinguarsimasuusut siulliuffigigaat. UB-83-ermiut tigoqqippaat, Aannguaq Christensen. Sukkavoq aamma arsalerillaqqippoq. Taakku suli periarfissarsiorpoq. Qeqqanooraluarlugu kinguarsimasuutit qeqquinnaramiuk arsanivoq. Angutersiip inissisimalluarpoq forsvarimi. Anora sakkortusiallalaarnerpoq. Immaqalaraannguaq kisianni suli taamaarusaarpugut. UB-83 Anora oqqumut arsaq ingerlattarpaat. Aqisseq Anora assorlugu. Paul Adamsen isummitsisussaavoq. Qeqqanuungaq. Qutsiakkut aanisiinnarluguli. Paarlaasoqalerpoq. UB-83 taarseeqqinnialerpoq. Nummer 12 anissooq, nummer 9 iserluni. Tassa nummer 12 anisussaq tassaavoq Carl Peter Thomassen. Kinguarsimasup saamerlermi sulilluataartoq una unamminermi taarserneqarpoq. Nummer 9 Jørgen Corneliussen isertinneqarluni. Aamma målimiittuat taarserneqarpoq Johannes Nielsen, nummer 1 anivoq. Isertup normua takulaarlugu kinaanersoq taassuarput. Tassa målimiittortut aamma taarserpaat. Immaqa siuaqqanertik naammagisimagamikku aamma unammineq naajartuaalereermat. Taamatut pilersaaruteqarsimannguatsiarput. Sequssut tunniusseqqippoq, Aannguaq Christensen isertitseriaraluarpoq uniorluguli. Målspark FC Aqissimut. Aamma taarseeqqittoqalerpoq massakkut FC Aqisseq. Nummer 10 anissooq Lars Iversen. Lars Iversen aamma arsarluaqattaaqaaq, assut ilungersugaatsiaqattaartarpoq. Isertinneqartorlu tassaavoq. Kukkunngikkuma målimiittorisartagaat unamminerit ilaanni nummer 8 massakkut isertoq. Suli taakani arsaanni ingerlaneruvoq massakkut. Taarsiinerit tulleriiaatiinnaavillugit massakkut ingerlanneqarput. Arsarlu anisoq taarsiinerit ingerlateqqittarpaat. Kunuk massakkut taarserneqarpoq, nummer 12 anisoq. Nummer 17 isertinneqarpoq. Nummer 17. Uani ilisariniarpara Kevin Iversen, taannaarpasippoq isertoq. Arsarlu anisiinnarneqarpoq. UB-83 aallartitseqqissaaq. Kingumut målimiittortut ilanngullugu tunioraanni aallartisarpaat. Målimiittuatali tunniussinerlunnermigut akeqqani tuniinnartooraluarpai. Karl Frederik iluatsitsigajaqqinnaarpoq, arsaq aqinaartuutallakkamiuk. Kim Thuep saamiata tungaatigut, massakkut Jens Olsvig Aannguamut. Aannguarli akornuserneqarpoq. Indkast UB-83-imut. Minutsit naajartuarusaarput. Arsaaffik Qeqertarsuup illoqarfiata kangiatungaaniippoq. Kimmut illoqarfimmut qiviaraanni illoqarfik ilamernga pujorpoq annikitsunnguamik. Taamaammat pujorsarnaalaannguaq taanna suli angusimaalaarpoq maanga arsaaffimmut sakkortusiallalaaqqalluni. Suu, unamminerup aallartinneraninngaanniit massakkut Anuaaq sakkortunerulaaleqqaarpoq. Uninngaannarluni nillasulaarluni. Suu. Taamaattoq isiginnaartut qiviallakaasartortai qungujulaartarput suli. Nuannisarpaseqaat aammami unammineq pissanganarami inissinniunnissamut, pisarialerujussuaq unammiffik naligiiffioqaat assut takutitsilluaqaat pissangatitsipput nuanneq. Målmand. UB-83 målmandi ataaseqqissiivilluni paarilaarpaa. Kinguarsimasuminut. Kim Thuep siumut. Annassilli siulliuffigivaa. Annassi inissisimalluarpoq. Kunuk. Matuikanniani Kari. Kari. Kevinimut Karimut uterteqqippaa. Kari talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Karl Frederikimut. Karl Frederik iluatsinngitsuulaarpaa. Kisianni suli paarivaa, Aggu Jens. Arpatassiivoq. Iluatsinngitsoorlu. Kim Thuep Jensimut tunniuteriagaa aamma. Ungasiani immaqa misilerialaaraluarpaa. Taamaappasippoq. Aamma misileraanni ilaatigut pisariaqarpoq. Ingammik isertitsiniarsarissagaanni soorunami isertitseriarneri pisariaqarami. Suu. Kisianni massakkut 90 minut ingerlareernikuupput. Minutsillu ilassutaasut taakku pingasut, ilassutaasut pingasuni. Affaa ingerlareerpoq. Tassa naajartuaarpoq unammineq. Tamanna inisseqqaannassaguni tassa, Aqisseq normu syvinngussaaq ilaa. Naa. Imatut inississappoq UB-83 toqqaannaq femminngorniunnissamut inississaaq. Taava Aqisseq normu fire tuuani gruppimi inissikkami gruppi aappaani normu tre-nngortut naapittussaassavaat aqaguagu. Tassanilu ajugaasut aatsaat femminngorniuttussatut inississallutik. Aap, taamatut. Aap. Suu. Suli periarfissaqarput. Kivioq qeqqanunga. Ai, måli sannerutaanut tuppoq soorluuna. Annguup, Kivioq qeqqanunga siulliuffigisimallugu iserteriaraluaraa. Måli napasuanut tuttoq. Alaa. Isertitseqqingajapput. UB-83-ermiut tigoqqippaat. Aapili. Aapili Vaalimut. Qeqqanoorpaa. Annassi siulliuffigigaluarpaa kisianni suli UB bakkigummukanneq. Paul Annassi assiisaqattaarluataarpoq. Suu. Jens Olsvig. Valdemarmut, Valdemar ingerlaannaq. Målillu qulaatiinnarlugit. Tassa unammineq naavoq. Taamaalilluni UB-83 pingasoraarluni ajugaavoq. Unammisaat FC Aqisseq Kangaatsiameersut ataaseraarlutik isertitsisut. 3-1 UB-83-imut. UB-83 toqqaannaq femminngorniunnissamut ingerlaqqipput. Suu, taava Aqisseq pulje aappaani firenngortunut unammeqqeqqaassapput. Trenngortunut taakku holdit pingasuinnaaramik. Suu. Aap. Torrak, taamaalilluta unammineq una siulleq naammassivarput. Kattorna uteqqissaagut.